Damdamag ni Berto. Programa pakidanunan dilipas kasama kinibugod kayo alugar. Idintero paginian ken uray di balasyo tao. Damdamag ni Berto. Pakaidasaran diri damag winupas pasamak. Diri sumbat diri agtuturay kadiri isus. Ken kalikagong diri umili. Damdamag ni Berto. Awisan na ka tapno makipartisipar. Agtimek tayo kakailian. Tapno maamuan ti publiko. Ti husto akalikagong tayo. Awan malabsan. Amin ket may payan ti gundaway iti daytoy a programa. Damdamag ni Berto, rangtay ti publiko, adumanon kadiri masiknan. Damdamag ni Berto! Disinwebe ti mabilang ini bulan ti Mayo 2023, aldaw ti Biyernes kakailan, manipod ti NR Online, idanon na kada kayo, ti sabali man na parang ti programa tayo, Damdamag ni Berto. Dere apo di pagayam yun ni Robert de la Cruz, kadwata iti technical control, ni SK Chairman Maki Paulino Agustin, tapno idanon mi apo di iti damag, sekna na po kada iti nagduduma nga pagtengken pasamak, di iti issues ken tupikos, iti kabukbukudan tayo nga lugar, irintero a pagilian nga Pilipinas ken uray jay balasyo taaw. Di rin sagana mi apo nga intay pagsasaritaan. Di ba, ado di kita mangibaga nga kada kita kagundaway, medyo basag ang pula. Dagiti pulis, gagiyem kabsat, gapo apot kadagiti kaado, dagiti investigasyon, nga may suswat, seknan apo kadagiti operasyon, seknan ti legal a druga, panakar aramat da, babaen kadagiti nangangato nga tao, kas pumapaltog or gunman nga kas kadagiti pasama kapo ijay negros gigiyem ken kabsat sabali pa apo dagiti may investigasyon dagiti pupulis gapo di pa nakairamraman da iti legal na druga kang runaan na kadagiti questionable nga operasyon ken no kasano nga naadaan ti maysa a pulis iti dandani maysa nga tonelada nga shabu gagiyem ken kabsat ken adupay apo nga irregularities ti main-investigar nga pakairamramanan dagiti pulis. Mainaig iti detoy, 8 iti kada sa nga pulo a Filipino ti mamati paylaeng nga po iti kredibilidad ti Philippine National Police sigon iti nayuswat nga survey na nga to apo 80% kada tayo nga Pilipino ti mamati paylaeng nga po iti kinapudno digiti kamkameng tinailyan nga pulisya iti likudan digiti kontrobersya nga pakainramramanan ti sumagmamano kada gito kang runaan na payapo digitay nangangato nga opisyal gagiyem ken kaamsat iti sabali nga banger butcher plan-planwen na po tibiyang ti Department of Agriculture nga ibunong kada iti manalon para iti igagatang daapo iti biofertilizer gagayem ken kaabsat so padaanan nyo dagitoy apo nga damag seknan pala nga po met dito Degamo Islay case at dalima nga respondent nga nainayon iti naipila nga criminal complaint babaen ti NBI seknan apo iti pamapatay ken ni Governor Degamo ijay Negros gagayem ken kaamsat iti sabali nga bangir iti sabali pa nga report Philippine Heart Center temporaryo apo nga ipawil na ti panakasarungkar digiti pasyente na gapo iti panagnato ti kaso ti COVID-19 gagayem ken kaabsat so ngumatngato apo ti kaso ti COVID-19 papagayam isu nga agan annad tayo latta kakailyan okay iti sabalim to pa po nga damag nga intay talantanen pagsasaritaan ken pagsisinukatan ti kapampanunutan gagiyem ken kaabsat seknan apo ti smuggling kadagiti agricultural products iti kalman ginasot a bilyon gagiyem ti pukaw ti gobyerno ken digiti mannalon seknan iti smuggling kadagiti agricultural products gagiyem ken kaamsat ngem amuyo kadi nga ti anti-agricultural smuggling law napaay kano apo nga mangipatungpal iti nga maipatungpal dito nga linteg tapno maproteheran ti interes digiti agtaltalon wenno maisardeng apo ti makungkuna nga panagi serek panagi puslit
Street. Deti sibuyas, sumagmamano apong aglaklako ti sibuyas, aglaklako, iti mamati nga awan ngipen tilinteg. Isong agreira apo ti smuggling kadagiti agricultural products gagayem. Iti sa baling nga bangir, padaanan nyo apo, adadeti Yususwat ti gobyerno munisipal dita ili ti pagudpod nga panagsursursur apo karigitay coastal barangay stop nun ti kasta gutiguten da digitay mangalap nga mairehistro digitay unregistered votes gagiyem kabsat wenno phishing vote digiti mangalap padaanan niyo apo ni apo kagawad JC Lagundino manigura apo iti pansyan pagudpod makainnuman tayo ana digitay requirements para iti amuyo at the existing ordinance ti probinsya nga ada color coding, mairehistro, digito'y bangka, demotor, digito'y mga laptop, no, ada identity da, no, kas pagarigan na makita da iti sa bali nga lugar, ket agyuswat da ka dito illegal na paragkalap, especially paragbungbong, maada ti pamalpalatpatan, when no pakabigbigan no sa dinno nga ili o lugar ti gapuan digitay agyuswat ti illegal fishing. Digitoy ken sabsabali pa tampok para di may nga oras para di programa tayo Damdamag ni Berto. Daytoyen tinurore digiti agisem karidi daan na lugan wenno digiti mawawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data. Ijaya dan tupay ti panakatarimaan digiti modelo alugan nyo iti naing kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narod kakailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamatmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, iti kaudyan nga MIAS 2022, Wenno Manila International Auto Show. Masarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Blue House Beach Resort, nadalo sa lugar a pagtitipunan ti pamilya ken papagayam. Nalawa digiti cottages, adan pa ti shower rooms. Blue House mismo akalaya beach. Di kayag pangadwa, gaputan na sayaat ken manakigayem ti agtegikwa ken di agserbi ka na kayo. Umno a lugar para iti dinto malipatan na paragtitipon, gaputa si degi ti baybay. Bigat aldaw ken malem, nakalukat ang mga kabudar ka na kayo. Ti Blue House Beach Resort. Masarakan iti barangay number 37, Kalayab, Lawag City. Kukwa kinamatmatunan da Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House Beach Resort. Adan ti makaawis nga glawlaw. Intayon kakailian para iti dito malipatan na panagraragsak iti Blue House Beach Resort. Para iti reservation, tumawag iti cellphone number 0963 003282. Blue House Beach Resort. Congratulations sa po karitay naudi nga set of winners tayo para iti weekly draw ti the Blue House Beach Resort Promo Bonanza gagiyem ken kaamsat laglipan nyo po di weekly prizes tayo para iti the Blue House Beach Resort Promo Bonanza first, second, ken third prizes gagiyem ken kaamsat umawat digito nga winners sa po iti imported goods gagayem then ada sa nga pulo apong entries nga mabunot nga digitoy ket mga bak iti sag 200 pesos kas consolation prize no kasano ti magipartisipar easy simpleng apo nga may kang kayo ti gundaway ang mga bak karira kakadakkel pa premyo iti the Blue House Beach Resort Promo Bonanza mapan kayo apo agupa kada iti cottages ti Blue House Beach Resort no mapang kayo agdidigos when agpiknik iti baybay iti barangay 37 Kalayab, Lawag City. Tunggal maysa nga cottage nga maupaan gagayem kabsat insigida instant maikan kayo apo iti maysa nga Blue House t-shirt maysa nga Blue House t-shirt gagayem keng kabsat then dakay amin na po nga nagkukuyog manipod kaubingan naging ganat kataingan maikan kayo apo iti raffle ticket iti raffle ticket ada stab na iti stab together with the number gagayem kabsat control number na di numero na may isurat apo diti kumpleto anagan nyo nalawag tipan na kay surat na pangaasyo ken kastameten kumpletong address yo
ken dete cellphone number yo. Gagayem ken kamsat. DJ stab, i-drop yo apo kadete Tambiulo, ije Blue House Beach Resort. DJ apo dete Tambiulo, ket mairaman to dete nga entry yo, entry yo, para iti panaka bunla apo digitay prices nga maipay iti kada lawas weekly draw. Dapay nabati nga duwa nga weekly draws tayo. Into no Domingo ken into no maminsan sumaruno a Domingo 21 ken 28. Then into no May 31 adan to apo ti may yuswa isun to ti panakayuswa ti grand draw ti the Blue House Beach Resort Promo Bonanza gagayem ken kamsat ya. So nga dapat apo makakamakam kayo, makapan kayo na tapnon may kan kayo na po kadite raffle ticket gaputa dadakkel digiti prices tayo para iti grand draw. First prize 10,000 pesos. Second prize 7,000 pesos ken ti third prize 5,000 pesos. Ken adupay nga consolation prizes. Ulitek, no kasano apo ti magipartisipar, mapanagokupar, no papangkayo ag picnic ije baybay, ti barangay 37 Kalayab, awan adu nga saon, diretso kayo apo kaditi cottages, ti the Blue House Beach Resort. Gaputa isudalay nga po ti adan ti kastoy promo para iti deti nga kalgawa, kas paset ti panagyaman da kada kayo apo nga customers ti Blue House Beach Resort. Ya? Blue House Beach Resort Promo Bonanza Grand Draw May 31 alas 5 iti malem kaabsat kigayem awisin da kayo apo may mangimatang iti naindaklan nga grand draw pangabakang kadaydadakkel nga papremyo sa 10,000 pesos ti first prize may kadua agungguna 7,000 pesos ken ti may katlo agungguna 5,000 pesos manibod kada Mr. Rex Sibuyat ni Mrs. Nancy Sibuyat ken ti Sibubukay na pamilyada dagtagi ko apo di Blue House Beach Resort manibod di Honolulu, Hawaii. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Ito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming juicelicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Nais mo bang magsimula ng sariling negosyo? King Galitos Lechon Manok ang para sa'yo. Mura na at abot kaya pa. Sa daming variants, pwede mo nang pagpilian. Meron silang higit 20 branches sa buong Luzon at parating na sa Visayas at Mindanao. Franchise package is only 350,000 installment promo. Sarili mo na ang negosyo. Sa halagang 150,000, may negosyo ka nang masisimulan. King Galitos House of Franchise assists you the following: location assistant, grand opening, operation training, accounting and bookkeeping system, and a lot more. So what are you waiting for? Franchise now! Okay, tuloy-tuloy. Ti inte pagpipinadamag. Karite imun una nga tawtawin na po managraraira dito yung probinsya tayo ti makun ko nang anti illegal fishing gagiyem keng kamsat no pay dari kita dinte ka po nga may patpatumpal adulat tapo dito makailibas iti panagano na. May isa ka dito na panunutan ti gobyerno probinsyal idi tapno maliglikan apot ken ada pa kabigbigan dito agiswat ti legal na panagkalap deti color coding and registration apo iti bangka de motor gagiyem ken kaamsat amuyo tipyang ti illegal nga panagkalap saan lang nga po nga DJ maperdi apo DJ corals maperdi DJ pagumukan DJ lames wano ikan gagiyem ken kaamsat gaputa mabungbong nga rod and at the same time saan nga mapreserbar DJ babasit gagiyem ken kaamsat
catch the bigger one, save the smaller one. Ada di kita kasjay. Di ba makikita yo di kita itibiyang ti okay. Dito panagirehistro ti bangka, ada dito nakita tayo apong ganwat ti gobyerno municipal ti Pagudpod, nga agsursur ka dito barbarangay, tapnon ti kasta igot-igot na nga mairehistro dito bangka. Dito amo dito no pati dito old bangka nga imo na niya nairehistro, mairehistro da manen, mai-renew or may pabaro dito rehistro da. Gagiyem kay kabsat ken dapat dito sa bali apo nga programa nga igan-ganwat ti gobyerno municipal ti Ili ti Pagudpod. So ije pansyan isu ti ayan ita apo dito apo nga taga munisipyo tapno ay rehistro da di kitay bangka di motor di mangalap. Amunti at ado detalye apo kagawad JC Lagundino sir. Naimbag nga aldaw mo. Thank you very much. Hindi pa ay mamanin nagundaway di programa tayo Damdamag ni Berto. Good afternoon apo kagawad. Naimbag aldaw mo Apo Robert. Okay. So dito pa nagparehistro ka digitay bangka dita baranggayo. Mismo nga tagitay taga Department or Municipal Agriculture Office ti May or adapay kadwada representante manipo dito coming ti kapulisan apo kagawad. Timot lang nga datatay ngay may nag-assistar kanyamit to Apo Robert kat digitay lang kamang ti LGU tayo agriculture Pagudpod headed by our Mayor Honorable Rafael Ralph Emeritus sir. Okay. So ano dito sir? Digite lang baro nga bangka ti maiparehistro or pati old mai-renew di rehistro da. Gaputa amok nga rehistrado digite bangka digite mangalap na iti nagdudumang ili kang ronana dito Pagudpod apo kagawad. When Apo Robert nga mostly ti kaduan natatayang katigitay nyo, digitay lang old Apo Robert at umidalang in-update mo't lang digitay rehistro ti bangkada. So nga kaduan ti aplikanta tate Apo Robert kat digitay yung ada bangka na. Okay, digitay baro. Okay, so ano digitay requirements para di pa nakay-rehistro ti bangka apo kagawad no adaman digitay na ibaga ka na kayo. Tintanda nga impormasyon kanya tayo di kalman sakbay daw may Apo Robert tapno na kastagot may sagana dagiti mangalap tayo. May bagadan nga dagiti maalat di engine number ti makinana kundi kasukat lapat atidog lapat di bangka kasta mo di bangka Apo Robert then na picture tapos masakto di valid ID sa Apo Robert. Okay. So apo gagawad ba da kayo ti chairman ti Committee on Agriculture dita Barangay Council? Bueno Apo Robert. Okay. Okay, so adaman no digiti baro nga bangka nga nairehistro no adaman na idanong ka na kayo apo kagawad. Hampir lang ma-pinpoint Apo Robert no manon talaga di total lang datay before tilans kada adan nakaumay nga nasurong nga 20 nga tao. Yakpel lang hami lang matutal di total da amin Apo Robert balempay lang digiti kamang ti agriculture ti dito pamuan to balempay. Okay. Okay, so kayat nasa wen agmalmalem dating aktibidad dati gobyerno munisipal dito baranggayo apo kagawad. When Apo Robert actually ang isu ti purpose da dito kuma ngam gapot ada kasi ada ti programa nga matulungin insurance para kadigiti farmers tayo kun fisherman mod lang kasi numuta yung sabay da kuman di pinag-rehistro ti kaligagom di ibagbaga di ka barangayat namin kat medyo tayo kun di trabaho da isu nga best tayo Apo Robert nga isabay da labas iti pinaka-rehistro gid motor ay bangkadan. Okay, ano di matulungin card parang insurance so DJ premium sinot mang bayad is the municipal government wenno DJ tao apo kagawad. Actually Apo Robert dito covered ti munisipyo siguro o di gobyerno gapuanan da libre dito nga naitod para kadigiti manalon kun mangalap Apo Robert. Okay. So di premium is shoulder ti biyang ti gobyerno municipal libre nga maipaay kadigiti lumugar apo kagawad. Tempora Apo Robert. Okay. So amin qualified kada ti matulungin card or the ma-screen para kadigiti pada nga marigrigat apo kagawad. Sa pasap dito Apo Robert basta manalon kun mangalap dito
covered, mabalin na nga covered ti matulungin card, Apo Robert. Okay. Okay, so kaano pa nga nairugi detoy? Apo, wenno kairugrugi ka di. Dati nga programa ti gobyerno munisipal nga dadalwan ni Apo Mayor Benemerito. When Apo Robert, habang dito pinag-competitive agriculture, takot lang nga ma-encounter yung matulungin card. Nung pinagsarasarita mi tatekan ni digiti kamang agriculture kata tatalang nga may swat yati matulungin card na Apo Robert. Okay. So, amin nga residente, ni kan, kadati kada dito taga munisipyo, Apo Kagawad. Timot lang in relay da kami kinyak di kalman Apo Robert kat den giti fisherman kon farmers tayo. Gapuanan ta isumot lang ti bagada nga beneficiaries pay lang tatay so nga so dati nayaban tata Apo Robert. Digat farmers can fishermen na so si timai ano dito ay mabeneficiaran head of the family Apo Kagawad. When Apo Robert. Actually, dati matulungin ka Apo Robert kata programa ni tinguton tayo nga gobernador ni Honorable Matthew Marcos Manotok. Okay. So kada gitoy nailip pa sa amin di farmers can fisherman kanda amin Apo. Hampay Apo Robert gapuanan ta ko na kun adada mo trabaho digiti duma. So nga request nga in request tayo nga ipapauray dala basit barbarang dadan to lang makahabol Apo Robert. Okay. Anan per barangay nga mapan ti munisipyo para itineti nga ganwat Apo Kagawad. When Apo Robert kasta ti pumbuyan ni Apo Mayor may danon dati serbisyo dito aglalo dito partes mi tamyanan Apo Robert kada medyo adayo kami ti bayan mi. So nga ti programa digiti programa ni Apo Mayor dati sur na ti kada barangay Apo Robert. Okay, so properly inform amin nga mga lap ken manalon para iti dati programa, especially dati panagrehistro iti bangka Apo Kagawad. When Apo Robert, tipay di pumpuay ako, tapnon tamutay mo nga isot pag di na maganukan daduma, ipupus ko pa yan dito social media, tapnon maamuan di katangat lang. Okay. Kas chairman ti Committee on Agriculture, ada pang ta ti El Nino, iti deti umuna nga paset ti tawen by next month June mabalin nga marik nata yun ti epekto ti El Nino, diti kinakurang ti tudo. So ada ka diti necessary preparations tayo dita barangay tayo when si Bubukil nga ili mainaig iti deto Apo Kagawad. Jadi nga ron ti i-prepare nga sitwasyon Apo Robert lalo dito yami kata adut nagmumula ka digiti sandya kada mais. So nga dito ti mapangtuyuman ka ni Apo Mayor Apo Robert tabarbarang maipayan da digiti manamud tayo digiti nagkas kumay ti water pa Apo Robert. Kumusta sir ti sitwasyon ti supply ti danom surface water and at the same time underground water dita baranggayo kasi ada digiti lugar di umamyanan especially Banggi diti barangay Payak medyo problema dan iti danom dita lugar yo Apo kumusta? Kasdimot na Apo Robert na medyo matyanan digiti awan dandanon na dito dumakarenta yon. Nung ti pagmatan na Apo Robert dada digiti in request tayo nga nagpakali tayo iti pagpakunutan da iti water pump nga nag-request tayo ti Bakko from province isu da digiti iti mausap ta Apo Robert na pangsupusop ka digiti mulmulang. Okay, so okay mit pa lang ti supply ti danom nga mapangka iti pagtatalunan Apo Kagawad. Kasi na po Diyos Apo Robert, okay mo tayo lang. Dada lang dito part ng talag namangnam nama iti rain-fed Apo Robert. So di medyo handa alanganan ng pinagtalon data. So nga kadwan natin mula dati Apo Robert, di mais Apo Robert. Okay, what about temperatura? Kasi ada dito lugar nga talaga napudot kada dito daw dito yan tayo Apo lugar tayo dito pagudpod. Kumusta? Na bara Apo Robert na nakapudpudot na rin Apo Robert. Okay. Okay, sir. Thank you very much. Sinintad Magundaway. No, dali min sa haim kada itay kalugaran, kabaranggayan nyo. Go ahead Apo, go ahead. Kada kitay padak na manalon, kada kitay fisherman tayo. Ongoing pa lang di dete programa ni nga matulungin ka ngayon pa ni Apo Matthew Marcos Manotok. Babayin ka ni Apo Rapi Matlaeng. Dahil dati kiti kaming tayo sa agriculture, dahil nga na dati alas 4 to numalem. Tapos nun, digiti ma-avail tayo, digiti nga programa da.
Ken di ko na kon naginanos tayo ikarkarigatan tayo no nga digiti request tayo para iti agrikultura ket ikarigatan tayo nga inawapan ni dating ato. Sige lang Apo Robert. Okay, maraming salamat Apo Kagawad JZ Lagundino. Okay, ayun na. So, DJ Apo, adagayam digiti na-establisarin na po nga pagpakundutan before pa Apo nga marik na ti epekto ti El Nino, handang-handa na. No, kitayan tayo di balikas ti chairman ti committee na nagdikurtura, dita pansyan pagudpo di Ilocos Norte, ni Apo JZ Lagundino, adan digiti mo na niya request da, water pumps, palok, or kusukos nga kunatayo, nga pagyanan. Kasi nakasagana kan, hanggang kasi diti kung kunatayo nga, nagtugaw lang acting mayor ni Apo Vice Mayor Denton ket isumit lat pan nakaukagnan wenno pa nagsapul dan ti pundo babayen ti liderato na gagiyem kay kamsat DJ Pansyan sa Bali nakasagana dan o tatta nakasagana manen ti chairman ti committee on agriculture ni Apo JC Lagundino nga mapanapot ti office of the mayor tapno idanon naman digiti sa Bali manen nga request para iti pan nakasupla ti dakes unay nga epekto Apo ti El Nino phenomenon gagiyem ken kaamsat. Okay, kudos saludaran ti Apo digiti opisyales dita Pansyan pagudpo di Ilocos Norte nga adda inaramid na napo nga preparasyon check na napo kadati di ba gutguti-guten datayo gutguti-guten na ti gobyerno digiti so amin napo nga sektor idi kalman nadadati rakura kapo ti kilusang magbubukid ng Pilipinas KMP nga nuwen ken mabalin alerto ti gobyerno nga mangisagana kadagitay rebeng na nga maisagana tapnon ti kasta maliklikan DJ subra nga epekto ti tikag kadatayo nga umili manipod Apo iti biyang ti pagtatalunan gigiyem kamsat rice production so amin na salunat ken sabsabali pa kayat Apo deti kilusang magbubukid nga adda por supuesto nga sagana adda deti talaga nga make sure nga mabalin nga maiuswat no makita ni dakes nga epekto ti nasaong didigra detoy El Nino gagayem ken kakabsat so nga uri dataymet nga umili aramiden temet Apo di kita ribingin tayo hanggang kaputan nakasagana met ti gobyerno umay tulat tata ayuda manipud ti gobyerno saan Apo ay namakpay no anan dakes ti kinwamon na heat stroke ka ditan wenno nagsakit kan gapo iti parang bebeam tabagim wenno di bumet ammo nga ininot ti danom itata awana pulusen gagiyem kamsat so di kita amin Apo dapat nga ammo tayo hanggang kaputa gutguti-guten di kiti kakastoy nga grupo ti gobyerno nga agsagana agsagana met ti gobyerno bebe aklat ta umay daktulat ta saranayen ikkan daktulat ta ipaaydan tulat ta kanyak no anat dombeng nga para kanyak may inaig iti deta nga programa no haana po ante nga kesera-sera kamwat bay nga unadat English no ore anat dumdubteng parang ganon saan gigiyem kamsat adda amin akem tayo Apo tapnon ti kasta mapabasit mapalukayan DJ na irot nga epekto tinasao nga didigra kada tayo. Okay, idasar tayo Apo di sa bali pa damdamag. Gyaman tayo Apo kadig sa maganad. Thank you very much kada Mr. Guillermo Agustin ken Mrs. Larina Agustin dita Toronto, Canada. Maraming salamat Ma'am Elis Tamayo, idi Barangay 16 Bacara, Ilocos Norte, ni Ma'am Esmer Galisinao, manipod Apo di Barcelona, Pagilian nga Espanya. Maraming salamat Mr. Danny Agustin ken Mrs. Sofia Agustin, Toronto, Canada. Thank you very much sa Mayor Francis Espirito, idi Ili ti Dumalneg, ni Mr. Onofre Durupan, manipod ti Wayanay, Hawaii, ni Mr. Ray Villanueva, manipod di California, Estados Unidos. Thank you very much kay ni Mr. Jewel Centillas, manipod di Lahaina, Maui, Hawaii. Agyaman tayo di Cherylins Crispy Chicharon, nga magatang di ground floor ti San Nicolas Public Market, adaan raman niya di munto kalipatan, pakirmanan tayo di sabsabali pay aputahe, alakoda. Cherylins Crispy Chicharon, magatang di ground floor ti San Nicolas Public Market, kukwa imatmatunan da Mr. Henry Vallador kani Mrs. Cherylin Jacinto Vallador, manibo di Santa Maria, California, Estados Unidos. Pagyamanan tayo po ni Dr. Alan Taylan, manibo di St. Camillus de Lelis General Hospital, edi number 121, Zay Flores Street, Lawag Sere. Nadarikrik na inyo ti Baguio, kaya't yung ikonsultar ti doktor, mapani ti doktor mapagtalkan, Dr. Alan Taylan.
Agyaman tayo di TMT Construction Company, nga masarakan na po, iti barangay 48A, Kabungaan North, Lawag City, Lauden, ti Cabeza Elementary School. Amin nga construction assistance nga kasapulan nyo, sindadaan nga agserbi ka na kayo, itinaing kalintigan na presyo, manipod pa nakaplano, aging ka nga malpas, ti pasdek nga kayat nyo apatak diren. TMT Construction Company, kukuha kinimatmatunan ni Honorable Telwin Tapawan, kaming ti Konseho ti Ili ti Marcos. Thank you very much, Sinipugad Lawin, Carvas Air Conditioning Service Center. Iti Balintawak Street, Lawag City, likod ti Kapitolyo Provincial. Danda po ka rin kakalaing aircon technician, tapnon ornusenda ti problema ti aircon ti lugan nyo. Ti Pugad Lawin, Carvas Air Conditioning Service Center, nga masarakan ti Balintawak Street, Lawag City, kukwa imatmatunan ni Engineer Neil Jose. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad, yem nalakati presyo na kasapulan, iti panagpatakder ka rin balayo, when you anyaman na pasdek. Alis tulay nga sa pulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Subarod, asirig ti mga to bridge. Di kay agpaudi, iti panakagatang di kasapulan nyo, kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungin. Kenno kasapulan nyo ti opisina, digiti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Subarod, pasit ti barangay 50 Butong, diti syudad ti Luwag. Asirig ti mga to bridge, nalaka ngem di kalidad a materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. No kalikagom mo ti makagatang kaditi di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan ti ginubing ken nagtutubo, daytoy ti turungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang ditoy digit imported nga RTWs kas ti pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Adu pay pagpilyan nga gowns digit babae kas tameten digit ladies sandals ken sapatos. Adanda pay kaditi cosmetic products, ore jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad di kitilako da, ngem na kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JAMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka ken iso amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JAMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crisping King Galitos Yempo. Ang aming juicelicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Level up your lechon manok experience. Introducing King Galitos Lechon Manok Hot and Spicy. Nuot sa ihaw sarap, marinated with natural herbs and spices, mapaperize ka sa sarap. Tara, ayain ang buong tropa, si ate at si kuya, at ang buong pamilya. Halika na tikman ang pulutan ng bayan. King Galitos Lechon Manok lang yan. Tuloy, ti damdamag ni Berto o parapulon niya minutos ti napalabas kalpasan ti oras ti alas 12 edikal man na po ada deti na iparwar nga pukaw ti gobyerno ken digiti Manalon gapu iti talamak agraira
nga panagipuslit kadagiti agricultural products, most especially sibuyas gagayem ken kaabsat. Ken sabsabali pa nga produkto agrikultura kakabsat ken gagayem. Mainay gidi deto bilyon ti pukaw digiti mannalon to include gobyerno at anapay nga rod kita awan sumrek nga buwisen at isirek damit latan nya kas illegal digiti produkto nga maisirek iti pagilyan ti Pilipinas kang nunan na digiti agricultural products gagayem ken kabsat. May nagidi detoy, ada digiti rimwa rapo nga kapanunutan ni Senator Cynthia Villar, ti chairman apo ti Committee on Agriculture and Food, gagiyem ken kamsat. Napaay ko na ni Villar, ti Bureau of Customs, nga nang ipatungpal, ti linteg, nga detoy ket ti Anti-Agricultural Smuggling Law. Ayun, sa dating katrakura kapon ti senadura gigiyem ken kabsat kalpasan ti 7 nga tawen nga pan nakaaramid na nga ninteg ket awan manlaeng ti uray maysa nga nadusa wenno maikulong maibalod nga nang salungasing iti daytoy nga linteg gagiyem ken kabsat. Gapoy ditoy ipurpursigi ni Senator Villar nga maaddaan iti wenno ma-uswat ti pan nakaamendar ti linteg wenno daytoy nga linteg. Inagbalin nga hearing iti Senado, inamin ti customs nga awan man laeng apo digitay na ipabalod da wenno napadusa da seknan ini pan nakasalungasing daytoy nga linteg. Kabilang kaditi problema ket gapu iti kaadaan ti wenno kaadda digiti non-convictions kadagiti nangangato ken wenno digiti nangato ken adu nga requirements para di pan nakaipila ti non-bailable cases nga adda pan nakainaig na po iti economic sabotage violation. Sumagmamano kadagitay gakat wenno digitay maipurpursigi nga maamendaran ket isu iti panagtitipon digitay aramid nga maibilang economic sabotage kas iti hoarding, profiteering ken cartel kadagiti agricultural products gigiyem ken kamsat. Kanunungan met ti Bureau of Customs ti pan naka-standardize ti valuation ken imported nga produkto tapnon ti kasta ada apo diti discretion digiti custom examiner. Nagbalin nga punto iti sao nga hearing edikalman digiti apo digiti rason nga saan na malmalpas ti problema seknan ti korupsyon iti dating ahensya ken masansan nga mapasamak apo detoy kadagitay pantalan wenno seaports gigiyem ken kaamsat. Dikalman deti nagbalin na rakurak apo ti kilusang magbubukid ng Pilipinas binabalaw da apo ti biyang ti Bureau of Customs ken direkta ng bagada nga digiti smugglers ket adda digiti padrino da apo nga taga Bureau of Customs wenno protector da kasmet kadagiti pulis nga makakusaran nga no saan nga isudat protector isuda pa ket din nga mismo ti agar aramid gagayem ken kabsat iti makungkuna nga panag-giwaras kadagiti illegal nga droga gagayem ken kabsat di ba di maysa kadagiti problema nupay kasta adda pamati apo digiti digiti glaklako nga ti problema apo ket DJ pan nakaisirsirek digiti nasao nga produkto nga digitoy ket mabalin na mangitunda apo iti pan nakasabutahe ti pagbiagan ken ekonomiya ti pagilyantay nga Pilipinas gagayem ken kamsat. So kita intay man apo deti amenda pan nakaamyendar ti nasao nga linteg seknan iti smuggling law especially iti agricultural products. May nagiti dito gagayem ken kamsat mamati ti sumagmano nga negosyante o naglaklako nga awan ngipen ti linteg nga deti ti rason no apay nga lumusot latta digiti smugglers wenno pasamak latta ti panagibuslit segong kadagito yung aglaklako nabayagen nga deti legal nga produkto nga makaluslusot dito pagilya na Pilipinas nga maging gana ita awan pay ti nasolusyonan gigihim kaabsat gapoy di deti naapektaran ti ekonomiya ti pagilyan dakkel ti napukaw iti biyang ti gobyerno deti kungkunak saan lang nga digiti mannalon ti maapektaran even kita ti gobyerno nagbalin nga ehemplo wenno nagibasaran iti detoy ket ti isiserek
ti jumbo sibuyas. Iti napalabas nga tawen, ken nagwaras detoy apo kadagiti paggatangan wenno merkado ijay Metro Manila. Segun pay kadagiti agtagtagilako wenno aglaklako, posible nga adda iti kontsaba wenno sasabwat digiti nangangatong opisyal isu nga addalatta ti mapaspasamak nga smuggling. Imunan nga kinuna ti samahang industriya ng agrikultura sinag nga agarup 30 bilyon ti presyo wenno tukad gatad digitay naiserrek nga bagas karne, ti manok, ken baboy, pakiramanan sibuyas, nga naipuslit dito yung pagilya na Pilipinas, edi tawen 2022. Ayun, gagiyem, So, di apo ti problema, para gipuslit, gagiyem ken kamsat. Tsaka mo apo, nga haan niya matinag-tinag, bueno haan nga malpas-malpas dito nga problema, especially apo dito Bureau of Customs, adda kinagpaysuna, di kitay aligasyon, nga adda di kitay protector, isuda pekit di nga mismo apo dito agpasangpet, konektado da kada kitay smugglers, gagiyem ken kamsat. So, no, adda man di kitay aramiden ti gobyerno, nga adang tapno maproteheran digiti Mannalon may sa kumadita na po DJ idikalman digiti poultry research ada pa kiddaw dapo ti gobyerno nga wen ken mabalingket temporaryo nga isardeng ti gobyerno ti panag-issue na iti import permits para kaditi karne ti manok ken sabsabali pa nga klase ti produkto nga dati ket naaramid ti manok dati ket gapo segon iti grupo dagiti poultry research iti kaadu-unay apo ti supply kadagiti merkado iti karne ti manok gagiyem ken kamsat may nagpailang iti agrikultura ito naman mapantemet apo iti napintas nga ganwat ngem no da kakastoy nga ganwat dapat sabay DJ proteksyon wenno panang sugpo panang wara kadagiti smugglers kadagiti agricultural products. Ini pa na yung Departamento ti Agrikultura, gagiyem kayong kamsat. Plano ti Department of Agriculture, ti mangited ti vouchers, kadagiti Mannalon, tapno, dito ikat paggatang, kadagiti kayat da nga brand ti biofertilizers, iri sumarunong nga tawen. Segon kani Agriculture Undersecretary Leocadio Sebastian, plano da nga i-promote ti panagusar ti biofertilizer, ket magatang para iti dating nga tawen ang magatay di dating nga tawen ken sumaruno nga maited ti butchers kaditay Mannalon nga detoy ket isukat da kaditay kayat da nga biofertilizers. Imunan niya rekomenda ni Senator Amy Marcos nga ti panangipaay iti cash butchers para kaditay Mannalon kagiddan ti balaag iti barong fund scam agricultural fund scam gagiyem kay absat no fertilizer fund scam iti na-issue nga memorandum number 32 ti panagaramat iti biofertilizer kinuna ni Sebastian nga nagserbi nga kas sarukod para iti regional offices ti distribution iti panakausar ti detoy tapnon nga mato dagiti maapit ken kangrunan na iti production ti bagas idi mapagdamagan detoy no kaano ti full implementation wenno pan nakaramid pan nakaibatungpal dito nga programa kinuna ti ni Sebastian nga makitkita da nga mas napimpintas ti performance ti biofertilizer para iti kalgaw lalo iti Oktubre isu nga posible nga mangrugi iti bulan ti Nobyembre ti programa ti large scale ti biofertilizer. Kini daw ti Department of Agriculture di Kongreso nga mangipursupuesto iti 1.9 billion pesos para iti implementasyon ti biofertilizer iti sumaruno nga tawen. Ana ti biofertilizer gagiyem ken kamsat dito apo kita mas ano ti panang paado iti apit ken proteheran na ti daga nga sana po nga kasla ka diti commercial fertilizers nga sabali kasla ti urea nga DJ texture di daga agbaliw kakabsat ken gagiyem no pamagmagan na DJ daga ti biofertilizer base apo ka diti ada kung kontaken tayo nga agricultural technician ngem saan niya busy gapot ada ti saan niya available gapot busy ada iti maysa nga seminar
tapno ilawlawag na kumakadatayo no anat ti biofertilizer anat nagdumaan na apo iti triple 21 trayo 14 wenno 2100 nga nga abuno gagayim ken kaamsat. Okay? Irisab subalin tupay nga damdamag. Sumaruno apo. Agyaman tayo kadit sumaganad. Thank you very much, Dr. Alan Taylan. It is St. Camillus de Lelis General Hospital. Nadarikrik na inyo ti Bagio. Kaya tiyo i-konsultar ti doktor. Mapani ti doktor mapagtalkan, Dr. Alan Taylan. Maraming salamat, Mr. Guillermo Agustin and Mrs. Larina Agustin. Mani po na po di Toronto, Canada. Thank you very much, TMT Construction Company, the 48A Kabungaan North Lawag City, Lauden ti Cabeza Elementary School. Amin nga construction assistance nga kasapulan nyo, sindadaan niya agserbiya po ti TMT Construction Company, tineng kalintigan na presyo, manipod pa nakaplano, aging gana nga malpas ti patakdirin nyo nga pasdek. TMT Construction Company, kukwa imatmatunan ni Honorable Telwin Tapawan, kami nga po ti konseho ti Ili ti Marcos. Maraming salamat, Ma'am Elis Tamayo, di Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte, ni Ma'am Esmer Galisinao, manibo di Barcelona, Pagilian nga, Espanya. Agyaman tayo pa kada Mr. Danny Agustin ken Mrs. Sofia Agustin, manibo na po di Toronto, Canada. Thank you very much. Pugad Lawin, Carbas Air Conditioning Service Center, nga masalaka na po di Balintawak Street, Lawag City, likod ti Kapitolyo Provincial, gagayim kay Kalsat, adaan ka rin tinalaling, aircon technician, tapno ornusen dati problema ti aircon tilugan nyo. Ti Pugad Lawin, Carbas Air Conditioning Service Center, di Balintawak Street, kukwa kinamatmatunan ni Engineer Neil Jose. Agyaman tayo pa kay ni Mr. Jewel Centillas, manipod ti Maui, Hawaii, gagiyem keng kamsat ni Mr. Ray Villanueva, manipod di California, Estados Unidos. Ni Honorable Mayor Francis Espirito, iti Dumalde, Ilicos Norte. Agyaman tayo kay ni Mr. Onofre Durupan, manipod di Waianae, Hawaii. Thank you very much, iti Cherry Lynn's Crispy Chicharon. Magatang dito po ti ground floor ti San Nicolas Public Market. Cherry Lynn's Crispy Chicharon, adaan raman nga di munto kalipatan. Ti Cherry Lynn's Crispy Chicharon, kukwa da Mr. Henry Vallador, ken ni Mrs. Cherry Lynn Jacinto Vallador, manipod Santa Maria, California, Estados Unidos. Daytoyen tinurore di agisem karidi daan na lugan wenno di mauawagan iti vintage car. Dandanin di pa naglukat ti DRT Auto Restoration. Manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati pa nagisubli ti gusto alangat ti lugan nyo, manipod tawen nga rimwarti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data. Ijaya dan tupay ti panakatarimaan di kiti modelo alugan nyo, iti na kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narod kakailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamatmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, iti kaudyan nga Mias 2022, Wenno Manila International Auto Show. Basarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Adtoy ni Engineer Neil Jose, tapno ni suro na kadatayo, no kasano ang mamantener ti aircon tilugan. Di kwati napintas nga pinangikwati lugan ket dapat nga dadaya rin na di aircon da. Like for example, nagpa-service tatangal daw, i-required ko ngamin once every 18 months nga pinakadalos DJ system kay DJ system di aircon di lugan no kamang Robert DJ aircon di balay pa ket 6 months ket hampay nga umakakarisuna iso nga dapat nga agpa-service da iti once every 18 months no kamang Robert. As namin lang DJ pinag-change oil di lugan. DJ makita di filter dryer na no narugitan masukatan tatlong kastama preventaran DJ pinaka-perdi DJ compressor no kamang Robert naglalo ket nakanginginat compressor tatan. Iso ti pinaka-puso no namang Robert. No tao ko may isut puso isut agi pump ti blood nga i-circulate na iti bagiti tao. Kasi met DJ nga DJ compressor iso met ti mangi-pump ka DJ refrigerant tatlong kasta ag-condense iso na then ag-misto igenta evaporator na isi pinaglamiis na mang Robert ketlo barado at agbarado ka DJ nga system aglalo ka DJ filter nga kung nakaisuti filter kagigiti rugit DJ air conditioning system ket at the tendency na nga ag high blood iso na maperdi DJ puso ti tao maperdi met DJ compressor no ka mang Robert.
Okay, dami na batbati apo nga 5 minutos kasangwanan ti oras tayo nga alauna. Gagiyem kay Kamsat. Ada survey apo nga inyuswat ti Okta Research. Kadwan kada tayo nga Filipino, ti mamati pailaeng iti biyang ti Philippine National Police. Iti detoy deti ket sigon iti 2023 first quarter survey ti independent group nga Okta Research. Base apo iti survey when sungbat ti umili iti deti nga survey nga naiswat babenti Okta iti Marso 24 nagpatingga iti Marso 28 walo iti kada sangapulo a Pilipino wenno 80% iti tao iti sintero a pagilian tinagkunang adda pailaing pamati da wenno panagtalek da iti Philippine National Police. Idinto nga 50% di nagsao nga saan da nga mamati iti organisasyon gagiyem kay Kamsat. 15% met tinangibaga nga ambivalent over the trustworthiness of the police force. Rumrumor pa iti survey, babaeng ka iti respondents sa Manipud Visayas, Mindanao nga mas patpatsenda ti mamati na iti biyang ti PNP iti 89%, iti 67%, diri mamati ti biyang ti kapulisan iti National Capital Region. Adamet ti edad 25 hingga 44 dagiti kangatuan iti trust rating iti biyang ti PNP nga nakagunod iti 86%. Simaruno dita digiti senior nga dan ti edad 75 56%. 50 met aging gana iti 50 pati na rimwar iti porsentuda iti 10%. Idinto nga digiti edad 18 aging gana 24 9%. So nangato apo digiti middle age gagiyem Kamsat 25 aging gana ti 44 Kamsat keng gigiyem yang una tayo ang middle age gagiyem Kamsat kabayatan na adda ti pamati digiti Pinoy nga nanaed kariti rural areas nga 85% kumpara apo kariti syudad 72%. So digiti taga syudad mas adda digiti makikita da siguro nga makaperdi kadijay trust da iti biyang ti PNP no kumpara apo kariti adda kadigitay rural areas. Warlumet iti kada sangapulo a Pilipino when 79% ti nangibaga nga satisfied da pailaing kaditi proyekto wenno ganwat ti PNP idinto nga 5% laeng di nagkuna nga saan da nga pabor or approve iti aramiden ti nasaong organisasyon. Adda sangapulo ket 5% ti saan nga sigurado. Siyam, iti kada sangapulo iti Visayas ken Mindanao nga respondenta, 87% iti nagkuna nga marnek wenno satisfied dabo di performance ti PNP. Idinto nga 65% ijay National Capital Region. Kas lang di analysis ko, siguro di kita taga syudad, ado di kita makikita da nga saan disgusto da, discontento da po iti biyang ti PNP kumpara ka ditay nasusulinik nga lugar. Nakakita met improvement no iti pan nakay patungpal ti Peace and Order ti Philippine National Police iti 41% kada kita respondent idinto nga 9% di nagkuna nga dumegdegdeg ti sitwasyon iti Peace and Order. Kas panagtuloy, patuloy, 48% din baga nga awan ti panagbaliw ti performance ti PNP no ti pakasignan ti Ornos Linak Kental na. Inayon ti Okta Research nga 41% din nang ibaga nga nang nagsungbat nga ti PNP iti sungbat ti PNP iti kriminalidad ket sumaysayaat idinto nga 10% din nang ibaga apo nga dumegdegdeg o pada porsyento met di nagsao nga saan awan ti panagbalbaliw. Okay, deti survey ni Uswat apo Marso 24 naging 28 naaramid dito apo ti face-to-face interviews. Iti sangat ribod duagasot nga natataingan iti intero pagilyan tayo nga Pilipinas. Ayun so talaga nga nangato pa lang po ti trust rating ti biyang ti PNP gagayem ken Kamsat. May naga po iti biyang ti nailya na pulisya segna na po ti anti-illegal drug campaign okay, silulukat ti Philippine National Police Chief Brigadier General General Benjamin Acorda iti maipurpursigi
nga panakausar ti grupo ti Special Action Force SAF gagayem kamsat Special Action Force para iti anti-drug operation ti Philippine National Police. Ayun, SAF na ngayon ang titira kadigitay drug personalities. Kalikagom, detoy nga maliklikan ti saan nga umisong aramid iti uneg ti PNP Drug Enforcement Group aglalalo no adda digitay operasyon dito. Digitay pakakukwestiyonaran ti PNP. Kagiddan detoy plano ti Special Operations Unit with the SPO ti PNP Drug Enforcement Group idintero pagilyan nga mawaran deti apo ket maliklikan ti balbaliw nga panakairaman digiti pulis seknan iti illegal a druga gigiyem kakamsat iti agdama iti manarima na review sumagmamano nga ng atong opisyal ti PNP ti mang pabor iti rekomendasyon nga deactivation iti Special Operations Unit ti Philippine Drug Enforcement Group. Base iti proseso kasapulan nga dumalan nga umuna ti opisina ti PNP chief ti pannakapabor at tapnon ti kasta ma-deactivation ti amin nga Special Operations Unit kagidda na po ti review ti Napolcom ken mayuswat ti pannakawara iti daytoy gigiyem ken kamsat. Ilalawag pa ni Acorda nga paset pay laing detoy ti panang dalus iti Philippine Drug Enforcement Group kalpasan ti panakairamraman iti kontrobersya iti nga atong opisyal nga kameng ti PDEG wenno PIDEG. Inamin pa ni Acorda nga dakkel iti pamati na wenno kumpiyansa na iti Special Action Force nga masolusyonan da ti problema iti linya ti PIDEG wenno Philippine Drug Enforcement Group no paspasig nga SAF trooper ti maipan apo agapot digitoy ket nasanay dati eksperyensya wenno expertise da iti makunkuna nga disiplina. May palagip nga di panawen ni dating PNP Chief Guillermo Eleazar nagbalin nga kinakoordinar na ti Bureau of Corrections wenno Bucor ti SAF para iti panaka-urnos ti sistema pangseguridad kalpasan niya na ipanti kontrobersya ti New Bilibid Prisons gapu pay laeng iti legal nga druga. Kabayatan na iti dadating wenno i-attendar ni Acorda iti may kapatapulong anibersaryo ti Special Action Force en pasigurado na nga mas papigsaen na pa iti SAF kaya nagtultuloy iti parang suportana iti detoy. Kuna ni Acorda nga ipaay ti liderato ti nila na pulisya ti Cebu Bukel nga suportana iti SAF ken kastameten maipaay digiti pagkasapulan da aglalo iti manpower, armas, komunikasyon, transportasyon, benepisyo ken adu nga sabsabalipay. Inpetting na nga agingga nga wenno no mabalin ket awan ti rumbeng nga maulila nga pamilya ti SAF trooper. Kunana nga nalawa pa iti nagbalin nga kabadasan na iti pa nakikadwana ka diti operasyon ti SAF ken nakita na ti vulnerability ti nasao nga tropa. O ayun, humanda na kayo. Da kayong dati partisipasyon na ti legal na druga no mapaboran dati po nga kalikagom nga ti Special Action Force ti may santon kaditi mangimplementar ti anti-illegal drug operations mas nasanay digitoy kumpara po kaditi regular PNP members gigiyem kabsat or peno koronel kada sa bali no SAF ti pagsasaritaan Special Action Force gigiyem ken kamsat na aursar gaya men apo ti SAF hindi pa naka-neutralize ti problema ti illegal na druga iti Bureau of Corrections, particular ijay New Bilibid Prisons. So, let's wait and see. Anyan to apo digiti idasar ti SAF gagiyem ken kabsat nga mabalin nga plano when wagas da apo iti no maipakumit kadakwada ti operasyon kontra iti illegal druga. Awanen ti debate pa nga oras ti dating aldaw para iti programa ti damdamag ni Berto. Dati apo ti pagayam yo Robert Berto de la Cruz. Iti technical control kinadwa tayo ni SK Chairman Maki Paulino Agustin. Ibatimin tinatalinay nga malim ti Biyernes agyaman kam tingay panagdingeg ken panagbuya. Damdamag ni Berto.
programa pakidanunan dili pas pasama kinibugod kayo alubar. Idintero paginian ken unay di balasyo tawa. Damdamag ni Berto. Pakaidasaran diri damag winupas pasamak. Diri sumbat diri agtuturay kadiri issues. Ken kalikagong diri umili. Damdamag ni Berto. Awisan na ka tapno makipartisipar. Agtimek tayo kakailian. Tapno maamuan ti publiko. Ti husto akalikagong tayo. Awan malabsan. Amin ket may payan ti gundaway iti daytoy a programa. Damdamag ni Berto. Rangtay ti publiko adumanon kadiri masiknan. Damdamag ni Berto. Tumulong para iti pa nakasalbar ti biyag. Pambalagip nga danon kada kayo babayan ti ENR Online ken ti Philippine Red Cross. Wait. Nagpintas launay nga ikaadwan ket agbalin nga parte kada ito nga advokasya ipanagdonar ti dara. Amo tayo nga iti dara ket maysa kadagiti kakaimportansyaan nga fluids wenno necessity iti maysa nga tao. We cannot provide blood without blood donors as they say. So haan tayo nga mabuteng nga agdonar ti dara kasi iti panagdonar ti dara ket maysa nga banag nga makatulong tayo iti sabali nga tao. Ket ti agdonar ti dara apo mangted detoy iti self fulfillment as they say or sense of self pride. Kasi ammo tayo nga ti panagdonar ti dara ket biag ngamin ti katumpas na. Hala nga may nga biag it can save up to 4 lives, imagine. There are also personal benefits nga no agdonar ka ti dara ket personally, tabagbagi tayo, ado digiti advantage na kasi no agdundunar tayo ti dara apo, we can be sure nga mas napimpintas ti anayas ti bagi tayo. Donating blood can be a way to prevent from getting all those illnesses, especially pekunada cardiovascular illnesses related. So napintas ti agdonar apo iti dara maamuan tayo pay ala haan met amin ket naikan ti bagi nga nasalunat ta haan nagpapada ti bagi tayo ngamno agdonar tayo di dara ket it's also a way of having us health check up. Makunan to tayo doktor nga digitoy tina find outan iwasan tayo basit ti kastoy no maminsan kastoy. So napintas ta the way tayo nga maamuan tayo iti kondisyon ti bagi tayo. Maamuan tayo pay apo iti blood type tayo. Okay. So very important that donating blood is also way of knowing yourself. Kakailian na to ni Dr. Chester Ponyo, ENT doctor tapno mangipaay kadagiti kang runaan nga tips para iti panang salwad ti lapayag. Dak dito ay tapno mangited iti tips no kasano nga tagibenen tayo daytoy lapayag tayo. So basically talo nga tips ti ited ko. Ti muna ket tay panangliklik tayo iti napipigsa nga uni. Kaputa ti napipigsa nga uni isu ti most common you know kaduan nga rason no apay nga agsulod daytoy lapayag tayo. No saan tayo met nga kabalinan nga maliklikan ket sapay kumata ikan tayo ti proteksyon daytoy lapayag tayo. Babaen ti panagusar iti earplugs may sulbong ditoy. Bueno tay earmuff nga mangkalob iti sibukel nga lapayag tayo. May kadua ket liklikan nga sukit-sukitan tayo ti uneg ti lapayag tayo. Katuan kada tayo siguro ket agususar tayo iti cotton buds kada digitay pala-pala kutkut sarita hairpin ket daduma pay nga banag ngem dagitoy kumaket liklikan ta adda makadakes no masukit-sukit iti lapayag tayo isu nga ti kapintasan nga panangdalos ti lapayag ket ditoy laeng ruar ti lapayag ti tayo dalusan. Mabalin nga punasan tayo ti labakara, walya, panyo, pero na anyaman, anadalos alupot. Ti maudi nga tip, ket iti inkay kuma panagpa-check up ti lapayag yo, oray maminsan, pero mamindua, iti maysa nga tawen, tapno no masirip, ken ma-check up, tay ear, nose, throat specialist yo, tay lapayag tayo, ket no ada tinasken nga madalusan, when no nasken nga ramidan na, ket ramidan na daytoy. Ken
may kolektar di dayto ket saan nyo kuma ibaybayag kuno itantantan tin kayo pa nagpa-check up no addaman ti sabali nga malit na natay lapayag yo panagsakit man daytoy wenno panagkapsot ti panagtingnig na ket dagusen tayo nga mapanipakita iti espesyalista tapno no daktakkel met latay namnama na nga magasan daytoy. So dagitoy ti talo nga tips nga mai-share ko ada kayo kung kasano nga tagibelen daytoy lapayag tayo. Tinapalabas. Namulit yagdama babaen tinapalabas amang sangal ti masakbayan. Day di napalabas na nakaibinggasan da balegi ket pan nakapaay. Anangasot ken liday ket naibuyog sa innek. Ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong. Umbaas tinagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang de isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit ti nauneg ken nasay masugat. Tinapalabas. May kadwa agundaway papagayam, kablawan na kayo, itinagasat nga malem ti Biyernes. 19 ti mabilang iti bulan ti Mayo 2023. Manibot ti ENR Online, may danon maning ka na kayo, ti sabali pa parang ti programa tayo, Tinapalabas. Dito di pagayam yon ni Robert De La Cruz. Kadwa tayo di technical control ni SK Chairman Maki Paulino Agustin. Para iti may kapate na gundaway ngayon ti parang ituloy nga ibasa dito surat nga na kay palaunan ti napalabas iti biyag ni pagayam tayo Cesar. Papagayam ngayon tayo tuloy ngay basa dito nga surat agyaman tayo kaditi sumaganad. Pagyamanan tayo ni Ma'am Elis Tamayo di Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Thank you very much kay ni Ma'am Esmer Galisinao, Manipo di Barcelona, Pagilian, Espanya. Thank you very much Dr. Alan Taylan, Manipo di St. Camillus de Lelis General Hospital, number 121 sa Flores Street, Lawag City. Nadarikrik na inyo apo iti Baguio ket yung i-konsultar ni Doktor. Mapani ti Doktor mapagtalkan, Dr. Alan Taylan. Agyaman tayo kada Mr. Guillermo Agustin ken Mrs. Larina Agustin iti Toronto, Canada. Pagyamanan tayo pa da Mr. Danny Agustin ken ni Mrs. Sofia Agustin iti metlaing Toronto, Canada. Thank you very much iti TMT Construction Company nga masarakan iti Barangay 48A, Kabungaan, North Lawag City, Lauden laeng ti Cabeza Elementary School. Amin nga construction assistance nga kasapulan nyo, Serbian na kayo, itinayin kanintigan na presyo. Manipod pa nakaplano, aging gana nga malpas, ti kayat nyo patakdirin na pasdek, TMT Construction Company, kukwa kinimatmatunan ni Honorable Telwin Tapawan. Agyaman tayo kada Mr. Jewel Centillas, iti Malahay na Maui, Hawaii, ni Mr. Ray Villanueva, manipod iti California, Estados Unidos. Thank you very much iti Pugad Lawin Carbas Air Conditioning Service Center iti Balintawak Street, Lawag City. Adaan ka rin iti talalaying nga aircon technicians tapno ornusen dati problema ti aircon ti lugan nyo.
ti Pugad Lawin, Calvas Air Conditioning Service Center, iti Balintawak Street, Lawag City, kukwa ni Engineer Neil Jose. Agyaman tayo pa kay ni Honorable Mayor Francis Espirito, iti Dumalneg, Ilocos Norte. Thank you very much kay ni Mr. Onofre Durupan, manipod iti Wayanay, Hawaii. Thank you iti Cherylyn's Crispy Chicharon nga magatang iti ground floor ti San Nicolas Public Market. Ti Cherylyn's Crispy Chicharon at daan tinidumduma araman nga di munto maripatan. Cherylyn's Crispy Chicharon, babaeng ka ni Mr. Henry Vallador, kay ni Mrs. Cherylyn Jacinto Vallador, manipod iti Santa Maria, California, Estados Unidos. Blue House Beach Resort, nadalo sa lugar a pagtitipunan ti pamilya ken papagayam, nalawa di cottages, adan pa di shower rooms, Blue House mismo Akalaya Beach, di kayag pangadwa, gaputan na sayaat ken manakigayem kag tegikwa, ken di nagserbi ka na kayo, umno a lugar, pare ti dinto malipatan na parang titipon, gaputa si degi di baybay, bigat aldaw ken malem, nakalukat ang mga kabudar ka na kayo, ti Blue House Beach Resort, masarakan iti barangay number 37, Kalayab, Lawag City, kukuha kinamat matunan the Mr. and Mrs. Rexy Buyat, Blue House Beach Resort, adan ti makaawis nga glawlaw. Intayon kakailian, pare ti dito malipatan na panagraragsak ni Blue House Beach Resort. Pare reservation, tumawag ni cellphone number 0963-003282. Blue House Beach Resort. Padaan na po diti may kadwa nga maudi nga weekly draw ti the Blue House Beach Resort Promo Bonanza, kasangwa na po diti ni urayin tayo nga naindaklan nga grand draw ti the Blue House Beach Resort Promo Bonanza ento no Mayo 31. E di weekly draw, di abakin nyo apo ti first, second, ken third prize. Umawat di ito iti imported goods. Sidinto nga dati sa kapulo, nga tickets nga mabunot, nga tunggal maysa kadakwada nga mga bucket umawat ti 200 pesos cash consolation prize. No kasano apo ti makisalip, when makipartisipar iti the Blue House Beach Resort Promo Bonanza, awan sa baling aramiden nyo. Numapan kayo ag picnic, when agdidigos iti baybay, iti barangay 37 Kalayab, Lawag City, diretso iti Blue House Beach Resort. Tunggal maupaan niya cottage ti Blue House Beach Resort, may kang kayo apo insigida instant, may kang kayo ti maysa nga Blue House t-shirt. Ken kada kayo amin niya nagkukuyog, ore manot ti bilang yo apo, manipod kaubingan, aging gana iti kataingan, may kan apo iti raffle ticket. Iti raffle ticket, iti stub ti raffle ticket, isurat yo apo, ngem igunam-gunam ko, diti ka di nalawag nga panagsurat. Isurat yo apo, ti kompleto nga nagan nyo, kompleto nga address yo, ken diti cellphone number yo. Then DJ stub, mapan nyo i-drop apo ka diti Tambiulo, iti Blue House Beach Resort. Gagayim keng kamsat. Diyo palabsin na po, ngay kanti dyan sa tibagiyo, nga mabali na mga abak, kadi nagkakadakkel pa premyo, iti grand draw, into no Mayo 31, alas 5 iti manem. First prize, 10,000 pesos. Second prize, 7,000 pesos. Kanti third prize, 5,000 pesos. Kanadupay nga consolation prizes. Ti grand draw, unit ko po, May 31. So, dapat dyan sayo ako mamakap. Mapan nagukupar, agupa, karire cottages, ti Blue House Beach Resort, ket may kang kayo ti tsansa nga mga bak karito yung papremyo. Iti grand draw, 10,000 pesos ti umuna gungguna, 7,000 pesos ti may kadwa gungguna, ken 5,000 pesos iti may katlong gungguna, babaeng kada Mr. Rexy Buyat, Mrs. Nancy Buyat, ken ti si bubukay na pamilyada, iti Honolulu, Hawaii, dahil agtagikway iti Blue House Beach Resort. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming juicy-licious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal!
Nais mo bang magsimula ng sariling negosyo? King Galitos Lechon Manok ang para sa'yo. Mura na at abot kaya pa. Sa daming variants, pwede mo nang pagpilian. Meron silang higit 20 branches sa buong Luzon at parating na sa Visayas at Mindanao. Franchise package is only 350,000 installment promo. Sarili mo na ang negosyo. Sa halagang 150,000, may negosyo ka nang masisimulan. King Galitos House of Franchise assist you the following: location assistant, grand opening, operation training, accounting and bookkeeping system, and a lot more. So what are you waiting for? Franchise now! Ating araw din papagayam, ngayon tayo tuloy, tiyapan na kay basa, dito surat nga na kay palaunan, ti kaya napalabas iti biyag, ni pagayam tayo, Cesar. Nagtultuloy ti kasla saan nga napintas nga trato kada kami ti anak ni Ma'am Gina nga ni Zenivel Manong Robert. Ti kayat na idin ket no anya di submitir ko a report iti inana ket isumet ti submitir ko ken ko ana. Dito yen nga inropir ko met ti kalintigak Manong Robert. Sinong batak ti nagbalin na surat na kanyak? Ket ti question wenno ti nagbalin nga sa ludsud ko ken kuana ket no anya iti posisyon na iti nasao nga pagtrabahuan nga mangi-require kanyak wenno mangmandar kanyak tapno agisubmitira iti report ken kuana. Ngem kasangwanan de wenno kalpasan ti panangsungbat ko iti nasao nga surat na nagreporta ken ni Ma'am Gina ket kinunak nga jakon kabalinan ti aramiden ti anak na kanyak. Pakairamanan ti kabsat ko nga ni Manang Meli Manong Robert. Saan niya nakasumbat ni Ma'am Gina idimpakitak ken kuana ti surat ti anak na kanya. Kenin pakitak met ken kuana ti sumbat ko iti mismo asurat na. Nakasangit ket di daytoy. Sabali namin ti ugali ti anak ko. Pangasim Cesar. Bayam nga kasarita kisuna. Pangasim. Saan ka kumanga? Agdis desisyon pa ilaing. Amukluan niya ti. Agan andari ti panunod mo. Makaano siya ti anyaman na rigat ti trabaho, ma'am. Ngem saan ko nga kayat ti. Maikuskuspil no. Mamanmandari ti tao nga. Awammet ti puder na nga mangmandar kanya. Amukmet no anya ti. Sasaadi kiti deti nga pagtrabaho. Sige. Mabaling ka din nga. Agsarita tanto ito no. Mumalmalen, pangasin. Amumlak ma Cesar. Dakilunit ti problema kiti agdama. Nasdaawak no anya ti problema ni Ma'am Gina, Manong Robert. Anya ka di ti problema, ma'am. Ada ka di problema yo iti panagtrabaho ka na kayo. Awan pa kayo nagigamit iti dati nga problema. Pangaasig. Agsarita tanto no saan nga ita. Sige ma'am, mapanakon iti opisina ka.
opisina. Saan ka nagkamali? Agur-uray iti ruangan wenno ridaw ni Ma'am Zenivel wenno ti anak ka ni Ma'am Gina Manurove. Impakitak nga han sa anak nga agdanag lupay agkibpa-kibba. Ini makasidega kiti ayan na inpurwak na ti dua a papel kanya. Ti kopya ti surat na ken ti sungbat ko iti surat na Manurove. Naimbaglakit din ta na iliklikak na mga no simabog kumay ti rupak deti dua papel. Nagsauda ito iket. Nagturid kanya mang sungbat kanya kiti kasta Cesar. Laglagi pem. Empleyado da kalaeng. Ken anak-nak takin puko iti dito nga pagtraptrabahuan. Anak-nak ang agpay sumam. Ngem, awan tinaipaaiken ka nga posisyon. Awan tinaipaaiken ka nga posisyon tapnon ti kasta mandaran na. Nag-report to nagi. Agi pasa kiti report kita. Anya ti ipangko. Anya ti address ko. Zenivel, anya ti posisyon mo. Anya ti usarek nga papel nga pagsuratan para iti report ko ka. Kasangwanan nga simreka kiti deti nga trabaho. Ada aki din sa bali trabaho. Nasya naklaeng kini mamim gaputa nagpakaasi kanya nga tulungak iti panakaipasde kiti deti nga hotel. Ngem no kunam nga impilit ko ti bagik ore ti kabsat ko. Saan? Ni Ma'am Gina nga inam. Ti mismo nga nangijaya nga agtrabaho kami keng kuana. Ngem no kasta ti aramidem nga ipitin na kami. Nasaysaya atin no agsisina tayo. Saan kumet nga ibaga nga maikalot ako na iti dito nga trabaho. At damit na turpos ko. Nga mabalin nga, qualified akmet pailaing ka sa baling nga trabaho. Malaksid iti trabaho kiti dito nga hotelyo. Kasla na si Bugan tinalami sa danom, ti panagkita ken ni Zenivel, kari di balikas ko Manong Robert. Iri mangal daw kami ti kabsat ko, kinasarita kong detoy. Nga no anyaman di kiti mapaspasamak, ken no anya nga o anyaman nga oras manipo di day di agundaway, kitagbalkot when mag-resign kami. Laeng suruten mi ti umisaw nga proseso, iri pa nag-resign iti trabaho, Manong Robert. Nagkarimit ti kabsat ko nga no pumanaw ket pumanaw met. When no agipila met ti resignation ken suportaran na. Dita kabsat nga arig na agkibba-kibba ti barukong ko gapu iti nerbyos when no pungpungtot ko iti anak ti amo me. Nalpas kami nga nagsubliak man iti opisina, Manong Robert. Irikadda kiti opisina no pay break time pay laeng gaputa saan pay nga nalpas ti lunch break iti dedi agundaway nagkiriring ti intercom ket ti opisina ti manager ti tumawtawag. Ensigida nga pinidot ko ti auditibo ket hello ma'am, good afternoon. Kinunak Cesar, mabalin ka di nga kalpasan to ti panag-opisinam ket agsarita ta. Mapantay di may isang lugar. Dere dua talayang agsarita. Sige ma'am. I-message yun tulaing no sa din nga lugar ti pangsapulak kung pang kita ka na kayo. Okay. Thank you Cesar. Kas ko nakitikin ka, saan ka kumapailang agdisdesisyon. Orayem nga, maaramid ko ti rumbing aramidek. Sakbay nga, agdesisyon ka please. Yes ma'am. Surutik ti anyaman nga mandaryo kanyak ma'am. Kinunak Manong Robert. Nagpanpanunutak
niya manen ti pagsaritaan mi ken ni Ma'am Gina, Manong Robert. Talaga nga, dimmigdegen ti problema, edi nagbetan mi ti anak na nga ni Zenivel. Aglalalo ti panagsinungbat mi, kapsat ko. Nadanon ti panagretira wenno panagplantuning ag trabaho, alas 5. Naawat ko ti text message ni Ma'am Gina nga ibagbagana ti pagkitaan wenno pagsarakan mi tapno ti kasta ket ag-meeting kami adududwa. En sigida nga rod nga nagrubwatak ket tinurong ko tinasaong nga lugar. Ngamin ko na nga kalpasan ti office hour ket mapan kamin iti na ito di nga lugar nga pagsaritaan mi. Irigad mi tinasaong nga lugar nga nagdanunan mi kani Ma'am Gina, Manong Robert. Narugyan nga ron ti panagsarita mi. Pangasim, Cesar. Nawet ken mabalin. Saan mo ko mga pagbalinin nga mitsa? Isaan niya na siya at nga relasyon niyo ti anak ko nga ni Zenivel. Tapno di kasta kitumikay kay ti dito nga trabaho. Dakil nga katulugan kay ti panakay pataray ti negosyo. So nga, pag-aasip ko nga. Bigbigit nga, dakil nga, utang na nilbaganakin ko ka na kayo, ti panangalayo pa na kami nga kabsap. Nagtrabaho iti deti nga iti hotel yung mga. Ngayon, saan ko ba nga rin kayat nga? Adamang baddi-baddi kiti kalitigak. Saan ko ba nga rin kayat ma'am nga? Agkalaban ta, gapoy ti aramid ti anak mo. Amok na sa amo nga pagayatan ti ar-aramidin ti anak mo. Ngayon, no siya kamaysa nga, maapektaran unay tinsaan niya na sayaat may pagpakat na. Mas pilya kung tinumuan. Rumari ti deti nga trabaho ma. Mawatan ako na. Nagsinnaay ni Ma'am Gina, Manong Robert. Kagiddan ti panangyangad na iti Diyos. Madamdama pa'y adan ti waiter ket ited nan diti in order mi nga kanin mi kas pangrabi Manong ko. Bayat ti pampanangan mi na ulit-ulit ti panagpakaasi wenno panangkiddaw ni Ma'am Gina nga saan kami nga pumanaw iti negosyo na. Gaputa, maasyanak met manong kinamangan tay bagana nga agpapaimportante ak unay. Pinatgak ti kiddaw na. Ngem masapul ko na nga da makitak nga pagbalbaliwan ti panakirelasyon wenno panaki tungo ti anak na kada kami. Aglalo iti kabsat ko Manong Robert. Eng karina met nga, padasin na nga kasarita detoy. Ken, balaagan na nga saan na makibiyang. Iti operasyon tinasaong nga negosyo, kapsat ko. Banag nga, nang dayawak unay, iti amok ani Ma'am Gina, Manong Robert. Kasanggalan niya ituloy ito yung ibasa, dito surat ni Pagayam tayo Cesar, agyaman tayo karikit sumaganad. Pagyamanan tayo da Mr. Guillermo Agustin, kaya ni Mrs. Larina Agustin, manibo dito Toronto, Canada. Thank you very much kay ni Ma'am Elis Tamayo, di Barangay 16, Bacaray, Ilocos Norte, kay ni Ma'am Esmer Galicinao, iti Barcelona, Pagilian, Espanya. Maraming salamat iti Cherry Lynn's Crispy Chicharon nga magatang, iti ground floor ti San Nicolas Public Market. Ti Cherry Lynn's Crispy Chicharon kitadaan raman nga di munto kalipatan. Kukwa kinamat matunan da Mr. Henry Vallador manipod ken ni Ma'am na wenno ni Mrs. Cherry Lynn Jacinto Vallador manipod iti Santa Maria, California, Estados Unidos. Pagyamanan tayo ni Honorable Mayor Francis Espirito iti Dumalneg, Ilocos Norte. Kastamet din ni Mr. Onofre Durupan manipod ti Wayanay, Hawaii. Ni Ma'am Elis Tamayo iti Barangay 16, Bacaray, Ilocos Norte.
ni Ma'am Esmer Galicinao, manipod iti Barcelona, Pagilian, Espanya. Thank you very much kini Dr. Alan Taylan, manipod iti St. Camillus de Lelis General Hospital, number 121 Zay Flores Street, Lawag City. Nadarikrik na inyo apo iti bagiyo ket ket yung ikonsultar ti doktor, mapani ti doktor mapagtalkan, Dr. Alan Taylan. Agyaman tayo pa kani Mr. Danny Agustin ken Mrs. Sofia Agustin, manipod iti Toronto, Canada. Ni Mr. Jewel Centillas, manipod ti Lahaina, Maui, Hawaii. Thank you very much iti TMT Construction Company nga masarakan iti 48A Kabungaan, North Lawag City, Lauden ti Cabeza Elementary School. Amin nga construction assistance nga kasapunan nyo, manipod pa nakaplano aging gana nga malpas ti patakderin nyo apasdek. Agserbi ti TMT Construction Company tinaing kalindigan na presyo, bawen ti parang imaton ti agtagikwa nga ni Honorable Telwin Tapawan, kameng ti konseho ti Ili ti Marcos. Thank you very much, Mr. Ray Villanueva, iti California, USA. Pagyamanan tayo pa ni Honorable Mayor Francis Espirito, iti Dumalneg, Ilocos Norte. Agyaman tayo di Pugad Lawin, Carbas Aircon Conditioning Service Center, iti Balintawak Street, Lawag City, likod ti Kapitolyo Provincial. Adaan ka di tinalalaing nga aircon technician sa Tapnornusen ti aircon ti Luganyo. Agyaman tayo pa kaniya Honorable Mayor Francis Espiritu iti Dumalneg, Ilocos Norte, ken ni Mr. Onofre Durupan, manipod iti Waianae, Hawaii. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka iti di kalidad, yem nalakati presyo na kasapulan, iti panagpatakder ka iti balayo, when you anyaman napasdek. Alis tulay nga sa pulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Subarod, asilig ti mga to bridge. Di kay agpaudi, iti panakagatang di iti kasapulan nyo, kadag iti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungen. Kenno kasapulan nyo ti opisina, di iti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Subarod, pasit ti barangay 50 Butong, diti Syudad Tiluwag. Asilig ti mga to bridge. Nalaka, ngem di kalidad a materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. No kalikagom mo ti makagatang kariti di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan ti gilubing ken nagtutubo, daytoy ti turungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang ditoy digit imported nga RTWs kas ti pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Adu pay pagpilyan nga gowns digit babae kas tameten digit ladies sandals ken sapatos. Adanda pay kariti cosmetic products, ore jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad di kitilako da, ngem na kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JAMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka ken tiso amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high-quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JAMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Sakbay nga nagsina kami kay ni Ma'am Gina iti lugar nga nagkitaan mi at dati nagbalimpay nga may sakit daw na Manong Robert. Mabaling ka di. Cesar nga iti into no bigat ken iti sumuno nga bigat ket sikapay lang ti makampo ti operasyon. Mapanak iti doktor ko gabuta ada ti appointment ko ken kuana. Mabanugak nga agbiyahe nga ground trip iso nga agpalabas sa Kitirabije, Manila. Itugot ko ni Senivel. Tapnawan ti problema. Ipaay ko ti bunited ko ken ka ti taleg sika pay laeng iti makamo iti unig ti duwang aldaw. Sige ma'am no deta laeng. Awan ti problema yo. Masansanin ti panagbiyahe nga mapan ti Manila para iti check up ni ma'am.
anya nga minayat ti sakit yo. Kaslamadlaw ko ket respect din ti bagyo. Nagkatawa laeng ni Ma'am Gina. Thank you very much for your concern, Cesar. But awan ti dakkel problema no iti salunat ko. Kaya't ko lang nga masigurado nga umiso di iti araramidik para iti panakatagibin ti salunat ko. So nga regular di pa nagpa-check up ko iti doktor ko iti Manila. O sige ma'am. No deta ti kunayo ken thanks God no awan ti sakit yun, no? Dakil ang problema yun sa luna. Ma'am, magpakada akon, kaya't ko tiya ginana nga masapa. Tapno ni kasta, may isa gana at di pa nagtrabaho kinto ng bigat, aglalo kitawan kaya. O sige, kadamit kaya tilugan ko. Thank you very much. No patgam, di kiti amin na kiddaw ko. Kang runang na iti, kiddaw ko, saan ka kumang agresign, gapito saan nga na sa atalasyon yun iti anak ko. Panunutik, ma'am. Nga magpakaasi akademit ka na kayo nga. Bilinin nyo ti anak nyo ken. Agbalin ko mga disiplinado ken. Amo na ko mga isakit di ti tao magas ka na kami. Nga makitrap-trabaho ka na kayo. Okay. Okay, Cesar. Nagpakada akit. Inot kon winubulon kon. Timmadoy ti ayan ni Ma'am Gina Manong Robert. Itidalan ko nga gawid when numapan iti mismo nga hotel nga pagnanaidan mi, Manong Robert. Pinanpanunot ko, tinakitak nga aura ni Ma'am Gina. Dakkel ti kinmutungan na, makita iti rupa na nga, nagbaliw deto eh. Awanen de di napintas when nalasbang nga rupa na gabuta, kinmutong kabsat ko. Panagkita kidi ket agululbod ni Ma'am Gina, seknaan ti estado ti salunat na. Gaputain baga na kanyak, nga awan ti problema iti salunat na. Ngem masansan niya min idi Manong Robert nga kid daw kanyak, nga siyak ti mangipataray when no makaamupay laeng iti hotel. Nukasta nga mapan iti Kamanilaan. Ditoy nga nagbalawak when no adda na pukel iti panunot ko. Nga addaan iti nadagsen a sakit ni Ma'am Gina Manong Robert. Kabigatan na kabsat adan ti naipaskil nga memorandum nga iti lasod ti duwa nga aldaw. Ket siyak ti take over kas manager. Gaputa, awan ti akin kukwa wenno pan naka-manager tinasaw nga hotel. Nagbalinmet nga nasayaat ti panaki pagtrabaho digiti sa bali nga empleyado kanyak. Sinursur ko met amin digiti nagduduma nga departamento kang runaan na ti departamento nga ayan ti kabsat ko ti maintenance division. Nga dahi ti kabsat ti makaammo ka dito amin nga panagdalus panakakita, panagurnos, ken amin. Binilbilin ko ida nga noan niya digiti nagbalin nga ramid da nga makaayayo ka digiti customers when no umay agakumudar ka digiti kwarto ket iso ti aramiden da. Naragsakan da nga siyak tinang iwanwan kadakwada. Aglalalo ket awan ti anak ni Ma'am Gina nga ni Zenivel gapu ta kinadwa nga nagturong iti Metro Manila. Daytoyen tinurore digiti agisem karidi daan na lugan wenno digiti maawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data. Ijaya dan tupay ti panakatarimaan digiti modelo alugan nyo iti naing kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narud ka kailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration.
Kukwa kinamatmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, irikaw dyan nga Mias 2022, Wenno Manila International Auto Show. Basarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Adtoy ni Engineer Neil Jose, tapno ni Suro na kadatayo, no kasano ang mamantener ti aircon tilugan. Di kwati napintas nga pinangi kwati lugan ket dapat nga dadaya rina di aircon da. Like for example, nagpa-service ta tangal daw, i-required ko ngamin ti once every 18 months nga pinakadalos DJ system DJ system di aircon di lugan no Mang Robert DJ aircon di balay pa ket 6 months ket hampay nga umakakarisuna iso nga dapat nga agpa-service da once every 18 months no Mang Robert. As namin lang DJ pinag-change oil ilugan. DJ makita di filter dryer na no narugitan masukatan tatlong kas na mapreventaran DJ pinaka-perdi DJ compressor no Mang Robert naglalo ket nakanginginat compressor tatan. Iso ti pinaka-puso no Mang Robert. No tao ko may isut puso isut agi pump ti blood nga i-circulate na iti bagiti tao. Kasi met DJ nga DJ compressor iso met ti mangi-pump ka DJ refrigerant tatlong kas ta ag-condense iso na then ag-misto igenta evaporator na isi pinaglamiis na Mang Robert ketlo barado at agbarado ka DJ nga system aglalo ka DJ filter nga kung nakaisuti filter kagigiti rugit DJ air conditioning system ket at the tendency na nga ag high blood iso na maperdi DJ puso ti tao maperdi met DJ compressor no Mang Robert. May kadwang aldaw nga siyak ti agasumer kas mangimaton iti nasaong hotel Manong Robert. Agarup alas 9 idi ti bigat. Ada kiti mismo nga opisina. Idita agkiriring ti cellphone ko. Saan nga naka phone book wenno nakarehistro nga number? Tiyan, umawawag. Sinong batak deto itamangan kunak no customers wenno guests. Ngay maapay nga ti cellphone, personal cellphone ko titawagan na, ket nakapablaak met ti numero ti hotel. Nupay kasta sinong batak latta. Hello, good morning. Kinunak. Sir, siyak ti driver da, Ma'am Gina kini Ma'am Zenibel ngay may dito Manila. Oh, apay nga kasla madandanagan ka. Sir, adda ni Ma'am iti hospital. Anya? Ang imapay. Nagatake ni Ma'am itay parbangon, sir. Ket inbili ni Ma'am Zenibel nga tawagang kata. Kayat ni Ma'am Gina nga umay kakano dito Manila. Anya? Sino ti makaamuin no mang kita iti negosyo daw no ti hotel da. Isumet ti bilin ni Ma'am Zenibel, ma'am. Sir, saan na kaya ti tumawag ka na kayo iso nga siyak ti pinatawag na. Ti number ti inted ni Ma'am Gina kenkwana ken inted met ni Ma'am Zenibel kanya kiso nga siya akong ti timawag. Agpakpakaasi da sir nga umay kakano dumanon dito Manila. Uray no round trip ka laeng. O sa rin kanon ti may sakari ti service dito hotel ken mangala kay ti driver mo. O sige. Bayam nga rin tabilinek di kiti kakadwa tayo dito ita. Umayak dito Manila. Ore ket agarup o pata oras met laing ti biyahe. O patagiganay ti 5 oras. O sige, bye. Kinunak. Nagdanagak Manong Robert. Kabsat ko no pay saan ko kakaano ni Ma'am Gina. Gapo iti nagbalin nga kinasaya at nakada kami. Kenti si bubukela pamilya. Kasla nagbalin metten nga napatig kanya. Ti amo ka babae. Insigida nga nagpagada ka digdi kakadwak kang runaan na kanimanang Meli nga kabsat ko. Kinasaritak nga insigida ti driver mi ti hotel ket pinaisaganak ti lugan.
Dinamag ko ti kondisyon ti lugan ket okay kinuna namet. Nagrubot kami kabsat ko nga napan ni Metro Manila tapno danunen mi da Ma'am Gina ken ti anak na ani Zenivel. Mumaleme ni di makagting kami ti Kamanilaan. Nagdiretso kami ni ti ospital nga naka-confinean ni Ma'am Gina, Manong Robert. Napanak nga sigida iti kwarto. Dududwa da Ma'am Gina ken ti anak na nga Zenivel iti kwarto. Napasungadan na ken nakita nak ni Ma'am Gina. Makita nga kasla saan met nga napakaruan iti pan nakaatake na. Naimbag ta, nakadano ka ng sigida. When ma'am, nagrubwata ka sigo din ito makapagsarita kami ti driver yo. Anya ti kinwayo ma'am? Hindi may karte ka atake kiti puso. Napalalo nga sakit na iso nga. Pinilit na kon ti doktor nga ni-confine no payagpilit ako mga gawid ita. Kung ana nga dumigdigdig ti sitwasyon ko, kiti di kabitan na panawen, masapul ka no nga maikirekomendar ti bypass operation. When no, maopera aki ti puso, ngem saan nga dito maopera ak ngem mapanak iti Amerika. Cesar ita nga kasarita ka, edi sangwanan ti anak ko nga ni Zenivel. Maikarim ka di nga tarawidwidan ti hotel no kas pagaringan mapanak iti Amerika. Kaduam ti anak ko. Zenivel, maikarim ka di anak ko nga. Tulungam ni Manong mo Cesar. Nukas pagarigan ken lipatin yun ti diferensyayo ti tunggal maysa. Kasla makalwa ni Ma'am Gina, Manong Robert. Sino nga parswa ti saan na malunag ti riknana? No addan iti panagnangabit day ti salunat ti makisarsarita ken ka. No pay saan pay nga nagtimek ti anak na nga ni Zenivel. Nagkari akon nga aramidek ti amin na kabalinak nga mang tarawid-widi din pundar na nga negosyo, Manong Robert. Imisem ni Zenivel ket inyawat na ti aking kanawan nga dakulap na. Nga daytoy ket maibatog iti mismo nga barukong ti inana. Inawat ko daytoy ket nagabrasa kami. Kagiddan ti, Ma'am, thank you. Kinunak. Ditoy nga nagtimek ni Zenivel ket kinunan na ti kastoy. Sorry Manong, no nagbalinak nga. Naarte when no naungit ken ka. Sorry. Ita lang nga mapaniknikak no kasano ti kinapateg ni mami ken ka. Ita lang nga mapaniknikak nga. Nalablabis nga may nga gayem ken arig na kapamilya kagaya mi di pamilya mi. Agyaman nakta na sa pulan na ka ni mami. Saan yun na siya ate nagbali na pagtingkit pasamak ni mami ti kaddanay di Amerika gaputi kinaulpit ni daddy kay Juana. So nga napanunot na tinakidiborsyo ken emayin nagnaed dito'y pangilyan tayo. Ti amok no nakasapol manen ti sa bali nga tao nga mabali na manggundaway ken Juana. Maamakak kadagiti tao nga magbalin nga asidig ken ni mami Manong. Iso nga nagbali na kakasjekin ka. Pakawanin nak ko Manong Cesar. Imisem ni Ma'am Gina iti konversasyon mi iti anak na nga ni Zenivel, Manong Robert. Agyamanak. Agyamanak ta nakaksagot sinurutan kayo mitlaingin. Itahan na talgay ako na pumanaw nga mapaniti Amerika para iti bypass operation. Idawit ka na kayo nga duwa kang ronan naking kasesar. Karkararagan na kuma. Ngagbalin niya balegi iti operasyon nga mayuswat kanya. When ma'am, aramidit kita. Apikit din niya saan. Apikit din niya saan ning aramidit ti pangikararag iti tao nga naimbagunay. Ti tao nga daan tinabalito ka na panagpuspuso. Ti tao nga sidig ka rin ti marigrigat nga kaskada kami.
aramiden mi amin nga panagkararag. Ket sapay ma'am, tabalegi ti mayuswat ken ka nga operasyon. Nagturong nga rod, Manong Robert, kalpasan ti sumagmamanong alawas ni Ma'am Gina iti Amerika. Nagbati ni Zenivel, ket siyak tinangimaton iti impundar ti inana nga negosyo. Sinursurot nakmet ni Zenivel, manong ko. Sinursurot nak nga, nangimaton iti negosyo. Kayat nakano ti makasursuro. Kayat nakano nga maamuan, digiti pasikot-sikot iti panangimaniher iti negosyo nga impundar ti inana. Saan kumet nga impaidam keng kuana? Numalpas ti anyaman niya transaksyon, no anyaman niya trabaho, kada do oras ko. Leklekturek ni Zenivel, bueno sursurwak, Manong Robert. Banag siguro nga, nang itunday di panagipan na kaya si Deg, itirig na kanyak, Manong Robert. Dandanin sumangpet ni Ma'am Gina ket pagyamanan ni unay ta nagbalin niya balegi ti operasyon ken kuana. Ngem kunana nga saanen nga kas makapag-function nga kas ti dati. Namin ket adon digiti limitasyon wenno may pawil ken kuana. Nagbalin metten nga napintas ti relasyon mi ken ni Zenivel ken makatulungen. Nekan metten ti posisyon babaen ti panangidisignar ken kuana ti inana no payat dapay lagi di balasyo tao. Nga iso iti mas adadnan niya kadkadwa kiti panakaipataray ti negosyo, Manong Robert. Tikabsat ko nga ni Manang Meli, nagawid metten gabuta nakiasawa ni ti boyfriend na nga dita lugar tayo, kabsat ko. E dinto nga siyak, baro at paylaeng Manong Robert naging gana ita. Ketore ni Zenivel, balasang met paylaeng. Adda digiti gundaway nga, isut-sutil da kami, dagiti kakadwami ti hotel. Ngem, kasladyak pa'y gusto nga nakalukaisan tirik na. No adda timong bularik na para kini Zenivel, Manong Robert. Padaanam kabsat ko no anyan to ti pagbanagan. Ti plano ka pa nagrayo ken kuana no madiskubrek tirik na para kini Zenivel. Isurat kunto manin detoy ket ipatulod kunto ni programa ti napalabas. Dito yung nga din na si Raak, dito yung atid nga surat ko nga nang ipalaunak tinapalabas ni piyag ko. Dahil ito yung pagayam mo, Cesar. Pagayam ko, Cesar, thank you very much, Med. Iti pa nang ipatulog mo, iti dito yung surat mo. May isa siguro ka iti mapidot nga adal dito, iti so ti panangirupir iti kalintingan, kastamit din, iti panangipakitam, iti respetom, iti sabali. Amom, saan niya gaputa da respetom, ket pukawin metten, ti panangirupir mo iti kalintiga. Gaputa kabayin mo ti tao, ket ure rabnisen ng ti dayaw mo, ket bebeam. Saludo akit inaramid mo, nga panangirupir ti kalintiga, ket panangipamatmat mo iti hus-husto nga punto, iti panagsinnong batyo ken ni Zenivel, nga anak ti kapsat. Bueno, anak ti amo, manmano digiti kakasta. Ado digiti agbalin nga patato wenno awan mabalikas, awan may isngaw na nga sarita. Gaputi amak na wenno sobra nga panagdayaw na iti may nga tao. Saludaran kapagayam ko, Cesar. Dito nga rin papagayam nga pumakada kami para iti programa tayo tinapalabas. Dahil iti pagayam yun ni Robert de la Cruz. Kinadwa tayo iti technical control ni SK Chairman Maki Paulino Agustin. Ibatimin tinatali na ay nga malem ti Biyernes yu amin sa pada, agyaman kam tingkay panagdingeg ken panagkuya. Tinapalabas. Namulit ti agdama babaen tinapalabas amang sangal ti masakbayan. Day di napalabas na nakaibinggasan da balegi ken panakapaay. Anangasot ken liday, ket naibuyog sa innek, ana magarubos na paitalulwa. Ngem kas nakaparswaan ti lubong,
Umbaas tinagtangi pasipngit ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang da isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit tinauneg ken na sa masugat. Ti napalabas.